Aizawl a Bawngkawn khuai-ate bangin a let miauh kei in ci ei. Ei teng i siamna lawmten tuhkhia i ci phial in ci ei. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Ina sanggamnu dena nuamnuam pen pawlpi mi ina tuni a membership ina a kisang hi cih tuang gen nuam ing ina, i muakna i sanna khut beng ziatziat ni ei tuni ina. Tuni a kipan pen active church member a sit pha mahmah hi cih maw. Pawlpi sunga 2014 a pawlpi kipat ni-a na om khate le tuni-a om khate Topa sungah, kha sungah inntek dan a kibang hi cih hong gen nuam ing. A masa nunung cih bang a kikhen om lo hi. Leitungah a masa a nunung hi cih tuang gen nuam ing. Hai le guai, lungdam luang ina, Sianlawngpa zong tu laitakin zato lum ahih manin thungetna phawk ni mate, zato lum mate, thungetna nasia takin na phawk ni na Topa na Jubilee ciang peuhmah in Topa nasepna lianpi muh nadingin tua zong Sianlawngpa zong phawk mahmah ing ei cih tua zong gen nuam hang ei. Hai le Topa kammal i simkhop dingin tuni ina lametna thu tawh kisai a gen ding hi teh, Topa kammal Hebru lian 6 a neu 11na i vekin a simkhawm liailiai dih ni. Hebru lian 6 a neu 11na ah, note khat ciat theih nadingin a tawp dongin lawpin na thanop paisuak nading uh ka hong deihsak pha uh hi ci. Zani ina hong zui dih vua hehpihna, zani a ciat teng le tuni a gen ding teng, a ciat teng sim kha ve sim hong zui dih vua hehpihna tawh, lametna in Pasian hong biasak hi. Lametna in hong thuak zosak hi. Lametna in hong lungdamsak hi. Lametna in hong ngak zosak hi. Lametna in hong kipsak, hong zungkhasak, hong dingtangsak hi. Lametna in lungsim mit hong vaksak, i neihzah tungah hong lungkimsak hi. Lametna in hong thanuamsak hi. Lametna in hong kiphalsak hi. Lametna in hong citaksak hi. Lametna in hong mainawtsak hi. Khut beng ziahziah dih ni ei leh. Lungdam ina, zania i lim khatvei hehpihna tawh, zania i lim liuleu pen, zania kikhawm kim man thei lo ih ciangin ah, zania i lim themkhat lak liuleu se dih ni. Naupang pawl nen dih vo hiah, hih pen guai, zia danin kikhai lingleng lehang nuih bebam khol lo kha ding hi. Nuamsa mei maw cia nui om het lo ding. A langkhatah sahang, a langkhatah sahang et lai ciangah kikhai. Khatlam neh ding le la kui phei ding. Khatlam le la kui phei ding. A khut kham le la ke ding. Lametna om vet lo hi lai lian a nen leucin. Ahi zongin ah, tua zah donga lametna bei-a i om laitaka mi khempeuh mawh uh ahih manin, mi khempeuh lametna khat zong nei nawn lo ahih manin, i kisap pen bang Pasian hehpihna hi mawk hi. Nung nipi ni-a sianu in ah hehpihna cih tua a gen pen, kei bang tua a hehpihna cih a sermon ka ngaih leh ka lungsimah a laisai hehpihna thu pen hi taktak mei cia phawk sansan. Hi en lecin hih pen hanciamna tawh hileh si ding hi le lai ve. Pilna tawh zong a si ding hi ta. A ip sungah sumdawl a ban kata million khat a kem zong a si ding hi veve. A iang ama kisap pen bang lametna neih nadingin Topa hehpihna a kisam bek hi mawk ahi. I nuntakna pen lametna i neihna pen in Pasian hehpihna tungtawna i lametna in ah i ci hong damsak hi. Pasian hehpihna tungtawna i lametna in i mai hong nawtsak hi. Pasian hehpihna tungtawna i lametna in hong gualzosak hi. Pasian hehpihna tungtawna i lametna in Jubilee hong khamsak dih ta hi. Topan tunin i lamet Lametna in a lamdang in a i nuntakna hong kilamdangsak ding hi mawk hi. Tuni in ah lametna le lamet ngam lohna pan thupha cih Abraham tungtawnin tua thu tuni in ah a tomin a gen nuam ing. Dena i simsa Hebru lian 6 a neu 11na, tua pen simsa hi pah, a dang sim nawn kei ni. I pu Abraham in ah lametna le lamet ngam nawn lohna panin thupha lianpi taktak ngah a, Abraham sangah a lungkia zaw zong leitungah om lo ding zah dong hi. Abraham sangin lamet bei zaw zong a om lo ding zah dong hi. Abraham sangin ah guallel a kisa zaw zong a om lo ding zah dong hi. Abraham sangin galtai a kisa zaw zong a om lo ding zah dong hi. Abraham sangin cimawh a kisa zaw zong a om lo ding zah dong hi. Abraham sangin ah a lungkham, a lungneu, a thanem, a zawngkhal zong a om lo ding zah dong hi a. Ahi hang Pasian hehpihna tungtawnin Abraham in a lametna a ngah teh, Pasian hehpihna sungah a lametna a koih ciangin Abraham sangin thupha sang zaw om lo ding zah dong hi. Topa lamto leuleu hi. Abraham sangin a gualzo zaw om lo hi. Abraham sangin a Topa maipha ngah zaw om lo hi. Abraham sangin Topa hehpihna a sang zaw zong a om lo ding zah dongin Topa in lametna pan, lamet ngam lohna le lametna pan Abraham tun thupha pia hi. Lametna le lamet ngam lohna pan nang thupha ding Topa in nei hi. Khatna ah, bang hangin Abraham in a lametna le lamet ngam lohna pan thupha sang hiam cih leh khatna ah, Topa awnem mimal in a za ciatciat pa ahi hi. Pasian pen mun khempeuh awng baba lo in ah, ama omna mun a zuante kiangah hopih khiankhian hi. Lamka bom khawngah Pasian kiko baba khol loin, ahi hang biakinn sung khawngah a lum thingtheng Samuel te khawng hopih khiankhian hi. Dena kong gensa bangin maikal sung Monday nitak zing ciang kipan nitak biakinn ah, biakinn ah kiom den ding ahih manin thungenna pai nuamte zongin, tua ciangin a vai khat pohpoh kei nai khat hun hong ngaih ngei, koi lo sep ding om hiam, bawl ding om hiam ci-a a lunghimawh hong pai vua leh biakinn hong pai leucin hong pai peuhmah sep ding om den ding hi ci hong gen nuam ing. Topa aw mimal in za. Tua awnem zakna thu sermon tuma kum 10 lai-in deihtakin khatvei khat sermon ka gen leh, Pi Dawta siamah mahmanin a omna mun pana a man tua dan a lungsim a feel ngei vet lo cianga, hih Sia Pau Khai in thu a gen sima Topa awnem za ding cih den kei pen a bang hi mawk peuhmah hiam ci-a, amah tua ni-a ka sermon man ciah a hehsa na ciah ci, amate cing pan kikte a hehsa na ciah. Tua hi leh khatvei Topa in a aw zasak nuam ahih cianga haksatna lianpi khat na tuakin, haksatna pana thuang in le Topa in a ompihna, a hopihna a telteh, tuate a man teci pang kikin, Topa hopihna i cih pen bilpan na hi sausau khin kolkol kei in, i tuah haksatna tungtawna lungnop ngeungauna pen hopihna na hi hi ci-in a man tel lian hi. Abraham pen Topa in hopih hi. Samuel Topa in hopih hi. Mosi Topa in hopih hi. Pasian hopihna a za mite pen Jacob Topa in hopih hi. Pasian hopihna a za mite pen, ute naute, a man lai laitak zong hopih pawlkhat om. Ahi hang Topa tawh a kinaina mun vuah Topa in hopih se hi. A lungkham laitak hopih se. A cihmawh laitak hopih se. Lamet a bei laitak Topa in hopih se. Na lungkhawng kham mahmah laitakin maw guai, thu ngen lecin maw, buffet sai-a an nek bang dana, ta na lungkhamna tungtawn Topa in a hopihna kammal khat hong lak lek dingin, tua tawh nang pen kuama theih lo a, la bang sa hiauhiau thei ding a Topa in hong lungnuamsak pen hong hopihna hi pai ve tua pen. Mi theih lo a nang na lungkham in, cimawh in, na lambing kisa ngeungau in, tua laitaka khitui luanga thu na nget kheukheu takteh Topa na lungsimah a kammal khat hong hilh zeuh in, tua na sim takteh mi theih lo a tha na ngah luat khawng pen Topa hopihna aw a za na hi pah ve le. Pasian hopihna aw nam nih, nam nih nong zasak thei. Thupha sanga lungdam ko a na neih teh hong hopihna hong omsakin. Ahi hang thupha khawng sanga lungdam na koh kei leh zong haksatna khawng tuak a, tua a aw khawng zong tel veve dingin Topa in hong koih thei veve. Hezekiah kumpipa kiang Topa in bang ci ai ta? Kumpi tokhom a na om laitakin ka aw za in kikhel zaw ding maw? Sih nading lupna tung pan kikhel zaw ding na hiam? You have two options. Teel ding nih na nei hi ci linlen in, kumpi tokhom ah kikhel zaw ding maw, Topa aw za zaw ding? Lupna tungah, sih nading lupna tungah Topa aw za zaw ding. A zak za zawk nading a mun pen Pasian in Hezekiah kiangah na deihna mun teel in ci phiuphiau mawk hi. Zan in ah, tuni in ah ka tupa Tuangpi in hun zangin Kawl ah a teci panna khat pen ka zak a, kei zong kei le kei nuih cihtak a ka nuih khat om ahi ve. A pa pen tuma kum 20 lai khawng a zu ne in ka makpa pen tua lai in ah, a mi a nek dan hi lo, amah pen khat vei a nek nak le ni 30 bang a khawl lo. Ka nau pen Topa kha sungah thuk lut mahmah ahih manin ah, Kawlpi a i pawlpite bangin taimu nu ci zen kha lamah. Kha lamah taimu ngah zen amah. Lawmpa amah la ci ngaihna om lo, kha sungah thuk lut. Lawmpa la ci ngaihna om lo, khat vei le ne le ni 30 bang kizom a ne. Ka nau in thu ngen ci, zan ni Tuangpi tupa pa teci panna ve. Ka nu a lungkham lua ci. Tate hong pai vo, thu ngen ni na pa dingin. Cin thu ngen in, Topa aw, ka lawmpa zu peuhmah a ngawl dingin thupha hong pia inla, zu a nek sangin niangtui beek dawn hen ci-in a thu ngen leh, zu khawl lianin tuate niangtui hai cih takin hai hi ci. Thungetna ngah lua ci. A zu bel khawl bilbel, niangtui hai cih tak hai ci. Tua leh a pa kiangah, "Pa, sermon ding hi veng, bang lam ka gen tam?" a cin, a cih leh a pa in ah, "Thu khawng a cil luan gen se lo, mi pen a thei lawm lo, a zui zo lo bek hi," ci. Amau pa ta kihanthotna zong, "Thu khawng pen a cil lua gen se lo maw Tuang, mi a thei lawm lo, a zui zo lo bek hi," ci. Pa ta kithapiak nang na sia sa veve tua zong. Khatvei ni-in ka makpa in ah, "Pu aw, i tate khawng Lai Siangtho sang khawng a master khawng man takteh, Pa, tua ci ding maw, tua ci ding," hong ci vial ta in, kidop ding hong tamsak tuak kei ve aw ci. Kidop ding a tam leh thupha sang na hi ve leh ci ziau kai ve. America gamah freedom pi, leitungah a freedom gam penpen America gamah speed limit khawng man taka lai kisuanna gam ahi ve. Freedom gamah maw, speed limit khawng ut zahzah mawtaw kiawl thei lo. Stop sign khawngah ut utna kipai thei lo. Kawlgam khawngah a free lo hangah stop sign lai om lo. Pai pia pai lo. A pai a pai, a pai zozo hampha hi lo. Ahi hang America gamah suahtakna gamah pai pia pai thei lo. Tai tua zah tai ding, lai kisuang. Khawl phot ding, lai kisuang. Tua na tai leh na nungah kuang liahliah ding. Palikte nong i nungah kuang liahliah tong zuih pen maw, kinui het lo hi ei. Nih vei khawng a kuang liahliah nong zui in, ahi hang kei hong khat vei bia lai leh ka gas honna, datsi thun in a gas honna thuak kik nawn lo, ka tai lenlen leh mu lian ta tong delh lian uh. Thum pia ka thum leh na gas khak o ci lian, tuate khak in a man hi ta. Abraham pen lametna le lamet ngam lohna thupha san nadingin ah Topa aw mimal in za hi. Khut beng ni, halleluiah, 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 halleluiah. Midangte aw mimal a na zakna tam zahzah na lungkham ding a, Topa aw mimal a na zakna a tam zahzah na lung hong dam ngeungau ding hi. Nambat nihna, lametna le lamet ngam lohna thupha Abraham in san theih nadingin Topa min tawh kalsuan ngam ciatciat hi. Inn panin paikhia ngam, Topa dingin Moria mual manawh ngam, Ur panin ah Haran manawh ngam, Haran pan Sekhem manawh ngam, Sekhem pan Bethel manawh ngam, Bethel pan Hebron manawh ngam. Topan kisam a sak nak le hangsan tak a mai nawt liahliah ngam Abraham hi. Sani nitak khong bang an kikupna nei in kikhop lap lo cih bang Abraham om ngei lo hi. U le nau khong tawh an kikum khawm in sani nitak khong kikhop lap lo liangah inn ah nuisuak cih bang Abraham om ngei tuak lo hi. Lap tangtang hi. Thanda Louisville khawng ah pai uh a kikhop lap lo cih bang Abraham om tuak lo hi. Lap hi. Lap hi. U le nau vai, khua le tui vai, beh le phung vai, vai tuamtuam khawng tawh Pasian biakpiakna khawngah ut hun ah lap lo ning cih bang Abraham in nei ngei lo hi. Hangsan takin khentat in pai hi. Tua zah dongah khentat ngam manin ah lamet le lamet ngam lo Topa Topan pia hi. Pasian thupha a lam a lianpipi i lamet leh en zong khentatna lianpipi neih kisam hi. Ut bangbanga ta in Pasian vangliatna mu ding cih khawng zong Lai Siangtho in letkhan zo lo hi. Ka nu nong gen ngei. Ka pate unau numei om lo, pasal guk. Kote pian ma-in Khuado sial sawm nasia lua, a unau vua vok tal go lo a om ngei lo. Phungpha mahmah uh tua lai-in ka pate unau pasal guk. Khuado sial sawm le kikhop ni pen kituak zeuhzeuh ahih manin ah ko na pa tawh ko pen sial sawm ni khawngte ko lawmte a dima tu zihziah ko biakinn ka pai uh a, u le naute in hong nak muh khelh lua hi ci lian. A hiang na pa kiangah Jesu le u le nau tehkak vet lo ding. Jesu khat nai den ding. Nihna u le nau hi pan ding. Kikhawm lo lianga Khuado i unau lakah om ngei lo ding. An nekna pai ding. Kikhopna i tun ciang nusia ding pai ding. I min sia le sia ding. A i khang hong kilamdang ding hi ka ci ci. Kilamdang mah. Ut banga om ka pate unau teng le ut banga om lo ka pate unau teng i khan kilamdang vilvel tun za za khat theih hi pah. Khentat kalsuan ngam. Nambat thumna, lametna le lamet ngam lohna thupha san nadingin bangci, Topa mite limtakin zindo. Vantungmi a i lam thei a do lai zenzen kei. Tua zia takah a vakvai mi thum om ve aw cia a konga a va muh in mihing dana mu hi lelin vantung dana a mu hi tuan kei a hiang. Hihte zin do ding ci a lungsim sungah do nopna a neih mana a do hi a, do nopna nei kei le zong vantungmi cia thei peuhmah kei a hiang. A do takte vantungmi na hi in tuaten tu zawh sawt loin kong pai kikte ta na nei ding hi cih hi veuveu pah hi. A do laitakin vantungmi a do hi dek lo hi. Gilkial mi thum a do hi lel hi. Pasian vangliatna le lamet ngam lo tawh thupha san dingin ah zin limtakah a do Abraham hi. Pasian in BZCC pawlpi tun thupha hong pia in ah na hoih sep dingin ah zin pha leng pha do theih nadingin tu in ah Topa nong koihsak hi man hampha hi hang. Khangluite in an khing khamna thu a gen takte bang ci gen hiam cih leh, an na kham ding uh hia a khit takte ka dam vua le kham nu ngei ci lian hi. Joseph bang ci a dam le kham ding, a dam kei kham lo ding ci mawk hiam cih leh, ka dam vua le kham nu ci takte a dam lo tak ciang vua mi khempeuh u le nau khempeuh in an van kine ciang an a bei ahi. Buhbung 300 a nei zongin ka dam uh le kham nung a cih takte, ka innkuan sung uh sihna manna khat a tuak kam vua le ka nu pen kham kei nung, bang hang hiam cih leh hong seppih lo tampi tak nekpih ding cih nai. Pasian mite sawt loin zin do theih nadingin Topan hun pha hong piak pen hampha kisa ngiat hi hang hi guai. Khut beng dih ni a, hampha ngiat hang hi. Abraham lamet le lamet ngam lo thupha san nadingin Pasian mite ahi lo, theihna a neih nai lo zin thum limtakin do-in, a zi kiangah, an nel lim penpen hong bawl lo maw lawm ci-in puanbuk sungah tai khiankhianin, Sarah in zong zenzen zek a manlah tawh na ci dek lo-in ah, a nu pan kikal kim himhiam in ah, zinte a dingin Sarah in ah kuamah mu lo-in ah, an nel lim penpen na bawl semsem ahih manin, dente zinte an a nek ding takte thu ngen ta in ah, thupha pia ding takte, Abraham, na zi Sarah koi om hiam? Sarah min kilo loin Abraham bangkua sungah thupha kihawm lo, bang hang? Zin limtaka a dote a min uh kikan valval hi. Zogam Pasian hehpihna tawh Khamtungah, Singnuai gam mualah ka vanpuaina kum 10 val Topa min tawh lungdamna thu tangko in a pai ing. Ka kiphatsakna hi kei in, ei tungtawn pana lungdamna thu tangko ah hong piangthak a i tuiphum pen a 4000, 5000 pha tham hi. Kei pianthaksak hi kei. Lungdamna gospel thu tangko ah Jesu pianthaksak a ka tuiphum pen 4000, 5000 pha tham. Dawi siampu thum, a khauh mahmah thum, Tuimang siampupa Pu Cian Za Go, Kaptel siampipa Pu Neng Za Nang, Vangteh siampipa Pu Cin Khen Khup. Hih teng kiangah lungdamna thu tangko in siampi thum kiangah, tuaten Jesu Honpa le Topa hong san pen tuni dong ka lungdamna khitui amau mai a tak nawn phawk lai ing. Khualzin gamvahna, Singnuai gam mual a pai takteh, mi khua khat ah va pai. A kik kum 30 te mun khat ah kimu. Tua khuate tawh, tuate innkuante thei deuh. A inn khawng vua a nong vakte bek mah a innkuan vua kitheina, a i paina khuazang buppi a mi kithei zo zenzen nawn lo ahi ve. Guai, mi zong si tek mah ve aw. Mary le Martha te sanggampa Lazarus sihna Jesu tua zah a a ki-aituam phum kei nading pen a hang om lo. An vakvakte innkuan sungah Jesu ki-aituam phum hi lel hi. Abraham in tua thu hangin na lamdang muh lawh a, na balina Topa tungah sin ngam, sem ngam, thalawp. Zingsangin lol, koi ah pai ding? Moria mualah Topa tungah a tapa Isaac pia dinga thalawp, a sem dinga thalawp, a pia dinga thalawp. Khristian nuntakna cih pen maw guai, a bia ding, a pia ding le a sem dinga a hinga Topa nong koih bek hi zen hi hang ei teng pen. Ka lunggulh mahmah pen mailamte ka pension khit khawng ciang, pawlpi mite khawng mundang mualdang khawng a zin kei ding. Gam tuamtuam, England khawngah, Germany khawngah, New York khawngah, London khawngah, Tokyo khawngah, zalianpi piam dingin mite bangin tua nu tua pa hi takah hong pia kipan lamdang ve aw. Mi tawh kibang kei ve aw. Pasian it deuh ve aw. Piakkhiatna hat deuh ve aw. Sepna khawngah zong thupi ve aw. A bang hang ai tam ci kia kan dingin a lawmlawm thei lo maw? Ka laisai, nidanga Louisville a BJCC pawlpite hi ven. Tua hang ai mah ke maw, mi bang kici dingin aw. Ahi zah dong a nuntakna thu, mi thupi khat khawl deuh tua hong kipatkhiatna pawlpi mahmah en nuam hang ci dingin mi bang hih lai-ah i pawlpi en dinga visa bang siau ziazia ding. A mi hong gen kei ning, tun nungkal sunga Kawla i pawlpi ah youth camp speaker pa, siapa nah khangnote kiangah, Kawla no pawlpi, Bethel pawlpi khawnga youth camp speaker ding a nong sap uh te maw ko nuam lo mahmah hi ung, bang hang hiam cih leh Pasian sathau nilh pawlpi a Pasian thugen kha khai uh pen ko a lunga lungdam hi ung ci ngiat ci maw kai ve. Pasian pulpit ah hih lai khawnga thugen kha dingte khawng pen mi pen lunggulh a lungdam ngeungau dia Topan sathau nilh ding hi mawk hi ve aw. Topa ding ai nak le lol, manlang, uai kai lo, ngaihsunsun lo dingin Topa ding ai nak le a min sam den ding. A siau kuai a le nidang inah cin, zazen thei lo maw, a sia pau khai buang ke maw. Aw, ka laisai. Tuna mah bel pension la tai ven, a ka lai khangno khat hi tuak veu. Tua pa zong nasia sem tuak peuhmah ve aw. Ka lo va en mahmah dih ni cia. Mi Japan khawng, England khawng pan, Germany khawng pan a, i hih lai-a Topa nasepna mu dinga mi visa siau nangawn hong pai ding hi zen ahi. Khut beng dih ni ei, halleluiah. Nidang inah Zangkong ah 2000 kuamah visa vai ka kisuk vei, ka kito vei laitaka gamdang i pusuah teh, Japan khawng va pai, Korea khawng va pai in i pai teh, sia, an hong ne uh maw Covid ah? Japan pai, sia, Covid ah an hong ne uh maw? Korea va pai, sia, Covid ah an hong ne uh. Singapore va pai, sia, Covid ah an hong ne uh. Te, koi ci dah na le? No, inn lamah koi pawlpi na hi vua ka cih leh, Full ah hi ung, Sia Mung Tawng kiang ah hi ung. Japan ah tua na hi. Korea pai leuleu. No, koi pawlpi na hi vua inn lamah ci, Full hi ve ung. Siapa Sia Mung Tawng i makaihna, Kha Sua makaihna pana tentan ong silsil a, a na kalsuante pen a omna vuah Pasian nasemte a it velvel a na om mawk ahih cianga khaici gina ahi mawk veleh. Hih pa dongtang kei, a thugen la gen khempeuh, a mi khempeuh gensia, kiliansak, kiphasak, a kuai pek bah le thei kha ngei. Kual pawlpi hong thei kha ngei. Ciang kidot sangin hih pa hih nu thupi lo peuhmah vong ci dan a le. A Pasian la it, hih zahtak a thupi koi pan hi ding a le. Ka lai tua maw a kici di tua thupi zaw hi ve. Guai. Tu zawh kum 10, kum 20 val Pasian na ka khansau ta teu zongin sem nawn het lo ding ka hih teh, kum 30 val sem khin ka hih teh. Mi khat len hih lai-ah Topa kammal nipi sim phial a pulak a tangko a, na nuntaknate uh pen citak vinven a lungdam a, biakpiakna, piakkhiatna, sepkhiatna khawng a nuamsa a, tuntun banbanna ah mi a ding khaici limci i hih ding mahmah ka lunggulh in, om omna khawngah a phunphun a ciakciak, a kha siasia le a mi gen siasia lama i om khak ding le pen ka nitha pen kha sungah a bei lian a ka tuat hi maw. Hih lai-ah gah nei lo liang khawng a om ding ka hih leh zong, mundang khawng khatah, mundangah, sia aw ko kiangah nong hehpihna in pastor sem in a ci zong nih le thum om ahih teh, hih lai bang pawlpi nusia in a mundang uh pan ding ka hiam cih khawng bang khatvei ka ngaihsut uh om nai lo hi. Hong cial bel tam peuhmah Pasian thupha tawh. Tua Louisville a te nusia in la ko kiang pai na ci zong tam peuhmah. Eng tu ciang ka ngaihsutna om kei tua. A yang a zenzen in Topa kammal hih zah pulak a, tua ka lunggulhna le ka pulakna man thei lo a, a leh tattat upna paikhial lomtang bang tampi piang ding leh nusiat tak hi mawk ahi ve. Hilh hilh ta leng hilh a bang lo. Topa kammal gen ta leng a zui nuam lo, lomtang mang khat panta patta thei lo leh a tuate patta sang zia taka mun khata a zui nuam hun khat patta ding zong a thanghuai zaw hun om thei dekdek mawk ahi. Abraham in sin ngam, sem ngam, thalawp. Kum 3 kum 4 ka patta pawlpi mi khat in nidang in ah, ken inn thunget kulsa keng sia. Sawm a khat piak ding khawng ken kulsa lo. An pal khawng zong kul ka sa kei ci. Nu aw, kum bang ziam khat nang tungtawn a Pasian kammal ka pulak khempeuh nitha pen zero hi ei ci lian ka. Bem hi ei nang a, nang tung ka thugen khempeuh ka nitha pen bei lian ei. Mi gina lo 1000 in i thugen a sang thei lo a i pattah sangin, mi gina khat in i thugen a san pen a lungdam zaw hi. Taulengte kiangah tuma kum 31 lai-in Topa kammal limtakin kong gente hong mang unla zui lel un aw, zui lel un aw. Zanlamte no kiangah om lo a, nong ngaih kik uh hun uh om tham ding hi ka cih sawt loin hong ngai uh hi. Kawla pawlpite kiangah zong pawlpi mi 200 300 a phak lai khawngin Pasian min tawh kong pulakte hoihtakin na ciamteh un. Tu laitak pawlpi mi 200 zong pha lo hi hang. Dente 2000 a sim pha ding hi takteh, tua takteh, tua siapang gente na cih uh om ding takteh, limtakin hong zui lel un, zalamteh, no kiangah hih lai i om lo, ka om loh mel hong kithei lo hi ka cih. Tun pawlpi mi 2400 bang a phak takteh, nuai siapang gente mate tangtung tak mei ci lel uh hi. Amau kiangah tun i ni khat zong i om loh zawh kum thum phak hi ni. Thuman thutak ahih nak le bel hangsan takin ka gen a, ahi hang ka lunggulhna ah Pasian thu kum 10 hih tan vei kisin a, Topan bang deih hiam cih ka kan ngaungau in, tua i gen zahzah hong zui khate pen i lungdam mahmah hi. I lungdam mahmah hi. Abraham pen Topa ding ahih nak leh sem ngam, sin ngam, thalap. Halleluiah. Tua khit takteh Abraham in Topa nasem Melkhizedek tawh kizopna kician nei hi. Hih zah dongah Abraham a daupai nadingin lametna le lamet ngam loh dah thupha san nadingin ah siampi Melkhizedek tawh kizomin, siampi Melkhizedek i Pasian lamlahna kammalte a zak ngeungeu manin Abraham pen Pasian sathau nilhpa ahihna kip semsem hi. Pastor kul kei, siampi om lo cihte pawl khanggui pen kum 40 val Topa na huang sungah ka kidiahna sungah a lamdang a leitung ka zak a lamdang pawl hi. Generation kik dingte khasiathuai ka sa hi. Tua khit tak ciangin ah Sodom le Gomorrah khuapi a dingin palai sem hi. Halleluiah. Sodom le Gomorrah khuapi sungah Topa min tawh Abraham in palai semin Topa hong hehpih ta peuh in. Hih khuapi haltum lecin hi thei kei ve aw, hi thei mahmah kei ve a cih takteh, tua leh mi 40 zong o leh, mi 35 zong o leh, mi 30 zong o leh, mi citak Pasian it, mi 20 zong o leh, mi 15 zong o leh, a tawpna Sodom le Gomorrah khuapi a bit nadingin Pasian a it venven mi citak mi 10 na muh leh susia kei mah ni ngei leh, khualu pan khuataw, khuataw pan khualu, Abraham in mi citak Pasian a it velvel a zon leh mi 10 mu lo zen hi. Amau lungsim tawh a mehkak gawp, Pasian thu zui lah hi buang, ci le sa a ki-uksak gawp tam lua ahih manin tua mi citak Topa dingah zahzah khat a khentat velvel mi 10 mu leh Sodom le Gomorrah khuapi a bit ding a dai ding zen hi. Louisville khuapi in thupha sang hen la, Louisville khuapi a thupha khempeuh ei kiang tung hen i cih leh, ute naute, Pasian mai cih tak ding thupi mawk hi. Pasian mai-ah khensatna kician, cihtakna kician tawh i nuntak ding hi mawk hi. Tavuan dan le panmun dan le hun awng ngah dan hi loin, a thian i tung kinga loin Topa tungah zahzah khat a kinga dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lungkham a cimawh khitui luang damdam a, Topa aw, nang loin i cih pen, i lungdam pen in zong i cih nak leh i dinmun kilamdangin Topan makaih ding hi. I cihmawh i lungkham ciang Topa aw cihna a maipha zongin, i cih theih ciang, i daupai ciang, i lawhcin ciang, i nopsak ciang ahi zongin, tua takte, aw Topa aw, i cih to ding ci man nawn loin, i sepnop, i bawlnop, i tamsakte Topa sungah cihtakna kisam hi hang. Na thangah ni khawngin biakinn pai sawm lecin na thangah loh ni a percent tam zaw den ding. Na lawp ni in Pasian min phat sawm lecin na lawp loh ni nak tam zaw den ding. Ahi hang lawp, lawp lo, thangah, thangah lo, uk, uk lo hi kei. A tawntungin Topa maipha zongin. Sodom le Gomorrah khuapi ah mi 10 kimu leh kat le meikuang tawh kihal lo ding hi zen hi. Pasian in mi ZCC pawlpi tung sungah Pasian in amah a it ngeungau, Leitung ci le sate zawh nemnum ahi lo. Pasian khatna koih setset mi 10 omsa ahi ding ahih manin ah tu ciang i ci hong damsak hi. Cina lo maw leh? A si dingin cina zong lileng a om hang. Accident tuak lo maw leh? Lampi a luang top setset dinga accident tuak zong lileng a om mah hi hang, kei a kipanin. Bang a Topa i zang kem? Amah it hi ve hang. Teci ding koih hi ven. Jubilee dak ciangin kum 10 sungin nuntakna Topan khat zong hong la loin hong damsak hi ci. A Topan amah mah i lungdam ko ding a lunggulh pan hong damsak ahi ve leh. Siavuan teng bawl zawh mana Jubilee, teen Jubilee ah kuamah si lo a, a dam hi lo. Sum le pai nei man hi lo, Medicaid nei man hi lo. Topan hong kem. Medicaid dollar million 1 na la zongin zanin sisim thei nai ve. Zato tung lo a si a dim a om ve leh. I mu a nitak a zingsang ta tho nawn lo a dim a om ve leh America gamah. Na Medicaid khawng tawh hinna om kei. Zato lian penpen tawh hinna om tuan kei. Topan hong kep leh a dam hi bek ve. Bang hang a i kum 10 sungah khat mahmah zong muh mawh et mawh om lo, Topan hong koih hiam cih leh, Topan ka tate lungdam hong ko ngel ding ahih teh hihte pen a ci zen hi. Lungdamna i koh thupi lua. A tawpna ah lametna le lamet ngam lo a thupha Abraham in a san bek hi loin a min mahmah thupha munah kilo den hi. Karmel muala Baal kamsang 450te mai-ah kamsangpa Elijah kiko. Topa aw, meikuang hong khia to, ci to ziau le zong hi thei napi bang ci ta. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Abraham in tulai thupha munah kilo hi. Tuni dongin thungen khat in Abraham Pasian, Isaac Pasian cin kilo. A min limlim thupha munah kilo hi. Bang hiam cih leh a man Topa dinga khentat den hi. Tu zaw kum 30, kum 40 ciang, kum 50 ciang na min a kilawhna munah tua pa maw, a lai Pasian it lua hi lo maw, tua nu maw, ka lai Topa ding a kinat dan, ka lai tuate innkuan maw, a lai sai vai bangbang tam ta le biakinn a pai tantante vile. Na innkuan min a kilawh ciang, na mimal min a kilawh ciang, na khanggui a kisut ciang, na tangthu kikan ciang, Pasian it, Pasian zahtak, Pasian maipha zong, Pasian khatna koih ci-a Abraham banga i min mahmah Topan thupha hong pia nuam hi ta hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu zaw kum 50 khawngte na min a kilawhte mi na lungdam kei ding, tha na la kei ding, na nuam kei ding. Bang hang? Ai, nang zong haksa, nang zong ol ni ni a nungta maw? Hi lo ve, nang zong laivuanpi banga na khentat vet velvel a, haksa pipi a na nuntak geigei khawng pen min lungdamna na ko ding hi mawk hi. Topa na kammal tungtawn thupha hong pia ta hen. I vekin a ding ni, worship makai teng kahto unla Pasian min phatna nei in thungetna nei ni. Ka sung le ka pua entel in hong thei. Ka sung le ka pua cih tua Topa min phatna sa din. Guai hehpihna tawh Topa in mai nipi Jubilee hi ta hi. I vekin a mai pai dih ni, Topa min phat dingin. A mai pai dih, Topa min phat dingin tua la sa dih ni na. Topa kei pen Jubilee dak ging ding hi ta. Lungdamna dak hi ta hen aw. Amen. Gualzawhna dak hi ta hen aw. Amen. Suahtakna dak hi ta hen aw. Amen. Nopsakna dak hi ta hen aw. Amen. Daupaina dak hi ta hen aw. Amen. Topa tungah nasia takin a tua phatna la sa in ah thu ngen khawm ding hi hang. Hehpihna tawh a mai pai ziahziah un, a mai pai ziahziah un. Ka long suan khia un, Topan thupha hong pia ding hi. Amen. I vekin a Topa min phat ni. Ka sung le ka pua entel in hong thei hi. Amen. Gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Amen. Ka gu ka tang na mai-ah kilian lo hi. Van le leite a bawlpa, Lungdam ing lian lua e. A siat pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelna manpha in sai lua hi Topa. Oh, sim zawh ding hi kei e. Hi kei e, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh nong len ding hi. Ka hu sangsim na hehpihna pawng hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it bang uh khan, na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong len ding hi. Ka hu sangsim na hehpihna pawng hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung mah hi Topa. Nong len kip hi. Ka hu sangsim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Topa, lametna le lamet ngam lohna thupha Abraham in san theih nadingin na aw nem za hi. Amen. Nang a dingin hangsan takin mainawt hi. O Topa, nang a ding ahih nak leh maw, tehkak hong sak vet lo hi. Na maipha zon ding ahih nak leh a dang tawh gawm nemnum loin tehkak hong sak vet lo hi. Topa, tuni dongin Abraham a sih zawh kum 3000 bang pha khin, kum 4000 bang pha khin, val khin ta leh a min si thei mahmah lo. Thupha kipiakna mun a min kilo tangtang hi. Amen. Tuni-in kote zong Pa aw, nangma minthan dingin hong zang ngiat in. Na vangliatna dingin hong zang ngiat in. Na gualzawh dingin hong zang ngiat ta in. Amen. Topa, Sian Lawngpa mahmah zong ka phawk uh hi. biakinnpi a dang sunsunte nuamsa. Na biakinn ah lungdam taka tu hithiat pa na tapa hi Pa. Lungdamsak in Topa, lungdamsak peuh in. Nuam ung ei. Tuni a ka gen uh lametna le lamet ngam lohna thupha a sangkim thei dingin online pan hong kikhawm mimal kim ahi zongin, tuni a hi ta ka omte zongin a lamte thupha hong pia kip ciat ta in. Amen. Tuni hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaih lamlah nopsakna thupha in tu le tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Sagih vei hong ni, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Amen. Lungdam ei, na kilen ziahziah un la, Topa thupha hong pia ta hen ci-in thupha na hawm ziahziah uh.